Gdy w 1969 roku projektanci dostali nowe zadanie, a mianowicie zmodernizować model 138, mieli za zadanie zwiększenie mocy i prędkości pojazdu, a także spełnienie przepisów dotyczących hałasów oraz emisji spalin. Projekt kontynuowano używając sprawdzonej konstrukcji szkieletowej jako koncepcji modułowej w wersji 4x4 i 6x6. Nowością było zastosowanie schowanego mechanizmu różnicowego. Tatra miała w pełni zamortyzowany fotel kierowcy oraz kanapę dla dwójki pasażerów.